nabanor ti maso. Kada tayo nga ada dagiti trabaho kuno kahit yung isimpang nga project oray kabiti nabanor dati nga taker nga martelyo maso. Dahil iti nangyari gan iti sa Utiapo. Iti Jeremiah chapter 23:29. Kung iti sa Utiapo, iti sa Utiapo, ba't inaarig na, kas may sangapo. Kalpasan nga inaarig na, iti may sangapo eh. Inaarig na, iti sa iti Diyos, iti mas. Nga manakabalin lang na nga burak na, iti puso, iti tao. Nagsimple nga landok ng nagpaiso. Nabakad. Nabayag nga trabaho, nabayag nga gamit iti uplay. Gana idi mo na. Panangisimpa, nagiti balbalay na, nagiti projects niya. Nabanog ito. Dahil iti sa iti Diyos. Nabilago na iti sa iti. Karkaro, no dahil nga maso. Kat naipaturay kan naiturayan iti Santo Espiritu. Tauray no niya ti pan nakabali na reti nga magburak ti bato no nakabati lang kita nga hante nga iguman. Awan ti sirbina diay. Ti pan nakabalin na reti nga magburak iti batbato kat no iguman tayo. Namno iti maysa dati sa ti Dios kat han nga naiturayan iti Santo Espiritu. Uray no niya ti kinalalayang kana niya ti kinasimsimpa iti panagkasabatay kinapinpintas ti panagsasautay ti English awan ti danuna na kapusta ti panakabalin iti sao ti Dios ket nakadipindar iti panagigem iti Santo Espiritu ti adipan na datayo ket adipan na no ti maysa nga adipan na ket hanga na iturayan iti Santo Espiritu uray na kinalalayang na nga English uray penuan niya ti pinalpas na awan ti danunan na agbalin nga awan kapapanan na di sa una kapusta awan ti Santo Espiritu nang ito iti biyag iti sao iti Dios nga agbalin nga maso nga mangburak iti puso ti tao ngamno uray pe kunam nga simple di jay an nga nakaeskwelan han man nga nalay awan man ti title na nga doktor ngam ti biyag na ket naiturayan iti Santo Espiritu ket no saron na ti sao ti Dios nabilag iti sa una nabilag iti ngiwat na nga maburak nga pagapuan iti sao iti Apo nga maburak ti puso ti tao nga magbarba iti trabaho kon pagarian iti demonyo kapsat hanlang nga diay mabalin mat nga ti maysa nga rason nga apay nga kunatayo nga apay nga dagidad dumak at hanamot nga masagsagi iti puso na kapustahan apay nga tsimpo manakabalin iti sao ti Apo karkaro jay chimpo nga alaw na yung no hanapay nga chimpo di may isang tao agbalin nga kaslawan lang yung no di chimpo nga isagana ni Apo Diyos kat naisagana kat maidanon ti sao ti Apo niya na butakan iti Ebanghelyo iti puso na iti may isang tao nga agsubmitar iso na iti sanguanan iti Diyos yung no ti may isang tao dagiti daduma kat han nga napili ti panakaisalakan uray pa'y imaso tayo ti sao ti Apo iti puso da pulo singka na damatay handang nga patsyon niya gapusta handang nga may isang napiling mga lakam iti parabor iti Diyos kada tayo nga nangrik na nang padas iti panang betak iti sao ti Diyos babanti pa nakabalin ti Ebanghelyo nga binurak na iti kinapangas tayo nagbabawi tayo iti basol tayo una ti sao ti Apo agyaman tayo yamanan tayo tamaysa tayo nga ng padas nagbalin tayo nga nagbenepisyo iti pan nakabalin iti sao ti Dios gapus iti Santo Espiritu nga nagtrabaho nga nangusar kanang ita iti biyag iti sao na so nga kapsat iti palagip kada tayo kanadal tayo iti ima iti Dios Santo Espiritu aming nga nibatan tayo nga sao ti Dios han nga agsubli nga walsebina karagiti taduma nga tao hanapay nga tsimpo anusan tayo lang tadumteng to ti tsimpo da kat maburak to iti puso kung panunot ati sanganan ti Dios kapsat tuloy tayo nga takder ti sao ti Apo tado dagiti saganan ni Apo Dios nga agdengegmet gayjay tsimpo nga madanon da maburak mo ti puso da kas iso ti panang burak na mo ti puso
iti tiyempo nga namamom ni Kristo Jesus. God bless, kapsat. Niapot yung mga kadwa ka na kayo. God bless.